Mulo sambah kaditibukan salam ta'zim pangiringi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampang gadang kapalo koto ba ulu ba aye sungai bajalan balabuh tangah basimpang jalan kamu saji melandai ke kampung baso di Sinan Marawa dipancangkan. Sungguh ambonan takamuku bukanlah orang cadia pandai taga dek patuh kaninya mama taat ka imam katib maantakan niat jonaza. Alah nan menjadi buah sambah tungke baukian nan bapai bari barang yang di halaman adat alua di dalam alek gurindam kato disembahkan. Maka menyembahlah kita kepada Allah, ditakwakan kapalonan satu, disimpuhkan lutui nan duo, iman di hati nak nyojan barubah uji kato menjadi satu, baitu pituah di dalam tambo Rasulullah junjungan kita. Aduk kapado nini mama nan gadang babingkah tanah kabasaran salingka awu tuah salingkuang minang kabau. Suluh bendang alim ulama cadia pandai nan tahu tampe batanyo nan pandai tampe baguru nan mudo arif budiman bundo kanduang samo di dalam sembahan amboju. Tarih karajo nan batigo nan turun ke tanah tigoluha tambang tak dape kito asa. Naik ke gunung banyak kabui lalu kalurah ulu jati kayu gadang banyak nan batuah sarumpun ju kayu kamat. Takui gumanta ambo manyabui pangulu banyak nan sati rang gadang banyak nan batuah tu angku banyak nan kiramat bago baru suak bakih lalu nan ke ambo tuju kasih tuju. Lari ke badan diri ambo ilmu balun lai sabarapo pengetahuan balun saujung lidah. Kok balaya katapi katangah takui joga lombang baguncang bumi jolangi badabu ombak lawi sailan kok karam ambo tolong disilami kok anyi tolong dipinteh kok kurang tolong ditukuk santano cupyang tolong dibilai. Nanba papatah kato adat patitih cupak jo gantang cewang jurupu bamu kasui malantiang madang tanpu tentu kebuah alamatmu. Supaya buah naknyo masak nak jan gugur ditimpu ribut duduklah dun sana dinantan nang ambo nak mulai batu tua. 1, 2, 3, come on! Kadang basa batuah alim ulama cadik pandai. Nan mudo arif budiman bundo kanduang semua di dalam sembahan ambojo. Menyurik di atas pintu mengarang di telapak tangan malumpik nambah si tumpu mencancang ba andasan sembah ke mamak jo ditibukan. Saujik sembah jo simpuh sarik bungkanan piawai naraco lurih main daun indak basibak jo basisih indak bainggo jo babate. Ujuknya sembah nan taunjuknya to tawalak ka ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kato bida. Dek curian barih dahulu di andai pusako lamo kok menyang dinan tumbuh kok menimbang dinan ado pada tinan tumbuh ikut. Mago adat nan bapakai pusako usang saja dahulu kokoh bapaci arik taguh di dalam ganggaman basamo kita menjunjung suluh bendang baca mentawrih baca hayo ke alam lebar di Minangkabau tempe tumbuhnya. Nan bak bunyi gurindam adat apolah baju orang kinari bajulah sudah dari balai apolah rajo di nagari alu aja patrik kita pakai. Awa di paneh nan barasa tentu di ujan nan bapuhun awa di langkah nan salangkah awa di kato nan sapatah. Langkah salangkah jadi panjang kato sapatah jadi banyak mako turunlah dolia mengatukan. Apolah bunyi dolianya kulu baladi kiamuhu bil hadatin aslil azim. Tiuk-tiuk nagari bapaga jo adat nan kawi syarato sarak nan lazim. Lai babab, lai bapasal, lai basurah, lai barajahi kok basalisias sepanjang sarak calik ke ayat ke hadisnya kok basalisias sepanjang adat calik ke barit barabih. Lah nyatu pinang nan batanti lah jalih sirih nan bagagang lah nyatu pusako nan menanti lah tarang adat nan mendatang. Nan dikatukan pusako nan menanti mama bersama jenini mama. Dan dikatukan adat nan mendatang kumalah tatangguh di tengah rumah kok duduk alas seedaran lagak alas saabaran. Salayang tutua ulang balik saragam rantak naknya sampailah ilang pangana tujuan maklumlah sajo diri ambo sakaliko baru mencubo kok basuo salah jo janggari lah jo maaf ambo minta.
di talagojan ya dinan tanang pincuran iliran buluh ayah membawa sajuk diri kok licin jalan di penggeng tentulah sulit kabababan mungkin kajatuh dinan nata ini pengananan tasimpan biana ambo cubojo menampuh jalanan baliku kok sasik di jalanan basimpang tando ndak biasa ambo tampuh kok barek baban di bawah tantu baranti di masa sampai niatku lai sah-sahnya tak ragu diri mau ucapkan hanya kok lupa pengajaran tentulah sulit mencurahkan kok tak luruh lilikan kacang ampu tando balipek di dalam putiak mungkin kau bungo kurang kambang kok dek mama lai baling kurang gadangnya nyatu tampek tumbuhnya tokohnya lai baurek tunggang kok diambo cuai di penggeng nan ba urek di tepi air lepai di bok buyah lalu jelo di bok karang pasir mungkin hanya tinan tanang Bato nyolai elok balaya candok katapi nak jaleh pulau dataran nak sah tarang kayu dirimbu nak jaleh malilik aka sampai ke pucuk dari tungguan kok lurih tali jalinan sucilah rasio di dalam paham kok lunggah tali jalinan cuailah rasio di dalam bayang limbak nan daripada itu aduk di maso nanda ulu sama so budi marangka aka nan balun lai manjelo siriah nan balun lai bakunyah pinang nan balun lai bagato awa bamulu kato bana di dalam kato nanduo kato kulifah ka kito pacik kato umanat ka kito pakai turun dari rajo nan baduo suatu larih nan panjang kedua larih nan bunta layanya buik jemu fakat batinnya garak dari Allah layanya buik jemu fakat sarato niat jonaza baniat sepanjang hari bani banaza sepanjang diam dia aduk orang di buje bako dia aduk maso nanda ulu di baka kumayan putih asuk mandulang ka udaro dipasang niat jo kawa jiko nyolai anak laki-laki kapambangki batang terandam kapa apuih malu dikan yang kapan japuik gadean nalamu parik paga dalam kampung masih ugamu ka Islam jiko nyolai anak perempuan kapa uni rumah nan gadang limpape anjong nan tinggi bungo kambang dalam kampung paminan matu ibu jo bapaknya masuk jua ugamu ka Islam sadang pinta lay kabuliah kutiko kandak lay balaku mako mengadokanlah anak perempuan ditimang lalu diuaikan Ketika kacik diasuh jo kain pambadung dibawa ke semua diaja mandi dibawa pulang diaja makan diguncang rambut di kujung gombak dibacakan doa selamat dek lamo ibu mengasuh anak semakin gadang ju dibawa ke labuh katapian dibawa ke pasar kanan rami nak tentu ereng jo gendeng nak tentu baso jo basi limbak nan daripada itu siang disuruh sekolah malam disuruh pai mengaji nak tentu halal jo haram nak tentu sunat jo fardu Kemudian daripada itu apalah utang ibu jo bapu disarahkanlah batanon jo mengantiah menganyam di bungu kuku mengantiah jo dari manih batanon malantak suri ba atau nyolai di orang ibu jo bapu diinok-inokkan malam dipandang di bilang-bilangan hari dipandang anak nan alah gadang ibarat siriah nak kabajunjuang duduk mufakatlah ibu jo bapu saratu niniak jo mamak mencari bulik nan sagolek saratu picak dan selayang Bolehlah boleh digolekkan, pecaklah boleh dilayangkan. Kok pandangan jauh lalu balayangkan, pandangan ampiang lalu betutiakan. Nampaklah orang nan katuju di hati, orang nan tak celak tampak jauh nan tak berhubung tampak ampiang orang nenggeneng dalam kampung lagi jawari bijaksana sarto arif bijak budiman. Ku alu lalu baturi cepat tatagak nan baisi adat terantangan bapakai. Manolah menurut adat santo jo daun kamulonyo siriah jo pinang panyudahi mufakatlah orang dua timba balik lah sesuai ruih jo buku lah sesuai jajak jo tapak diambil batuang kajanjang dicali anak di pandang menantu dan bulan di baga bintang oleh dari rido karido turun dari rido karido oleh turun tamurun tabendang ke tengah lautan tak kalau ke tanah dari iyo di pulau pacunangku bunyi nak samo kita lihat rupo nak samo bunyi nak samo kita dengar rupo nak samo kita lihat pakaian luhak nan tigo pakaian adat memakai rukunan dua manolah rukunan dua nak orang simandiangin nak lalu ke kurai taji kok sarak iyo nan lazim kok adat iyo nan kawi apalah nan kawi janyo adat pihak di kami nan mandatang lah sajangka ayunan langkah saya tu lenggang di bawah lah salapih ninyak jemama turun dari tanggo naik ke janjang turun dari tanggo orang pisang di Simarasuk naik ke tanggo orang Panyalai di Batipua membawa sepanjang adat nan dibawa adat penjapuik orang Sumando japuik jangkau dipakatukan japuik nan tigo para karo pertama japuik nan gadang kedua japuik nan tengah ketiga japuik nan busu
Badi hari nan sehari nang ko del hadapi banasa pai paham nan saupo diurang dua timba balik ditibukan dijepui nan bonsu. Namun sila dah. Namun sila. Nak manjapui hari tantangan adat nan katangah nak salingongan lah niniak jo mama nak diantar kai duit nan baruntuk ke ganggam nan barado pinta nak dibulihan kandak nak dipalakukan sekian bana disampaikan bagi mama sukiru Allah mak iya lai mak didorong sampai matang mana datang diagak dalam mati ditimbang dalam itu pakai Allah bakal susah di sini kalau dia dapat aku mau itu nama-nama lain mah kita coba haluan lah artinya sepanjang buah pendidikan nama di tanah katangga jangan lagi kuning dipandang lagi hukum kode tesan tak lainnya datang kayu takkan tangguh di bawah dia tapi tamat tambah itu ya teh tajam napa jorong di suku dah buah kita yang bagi tanah kadang bagi kita lalu jadi tapi malamnya saya memang ada mana ini sampai kali kali dan itu sekarang macam jadi tanah mesti kita perlu yang itu dari itu dan daripada itu kita jadi masa yang disebutkan dia nak dia sampai yang depan ni nak dia kepada itu di sini para wilayah itu sahabat iya mama jadi timbali bana mama sepatah sepanjang buah perundingan mama nan tanta kepada ombo di dalam waktu iko kini lama bak raso santan matak manih bak raso pisang masak bagai tingguli ayat tabu tapi sungguh semantang pun bak itu pulanglah purung kadaratan putih andemanan mabunyo paruhnya intan jepodi sayuk bacampur joya ameh burung pusaku rajo kita kalau ba itu kata mama kata di bawah jemu fakat kapodo niniak jo mama kata bawalah jemu fakat di dalam adat ambo menanti mak sampai sekira lah mak dia tu sampai aja pada dan sekolah joana dan dia nak menjadi nak kata juga pakai ambil dari yang untuk nanti yang boleh cerita ni kepada belakang baca itu mana lah itu mak tidak ada sepanjang warna mama datang nanti kita dari kita ada sampai ada sekolah di dalam cepatnya lalu jadi kadina sore itu je pada belakang ini tidak baik boleh gabungnya cukup nanti mak ambo nanti cukup mak pada dia